Evet arkadaşlar, birazcık hızımı beklettim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, bugün sizler dışarıda bir video çekiyorum. Videonun adı da Minişler, ormanda kaybolurum. Neyse, uzatmadan başlayalım. Anneciğim, gezebilir miyim? Olur kızım. Tamam anneciğim. Şu tarafa doğru gideceğim. Bakın, çok eğlenceli. Bu çıt çıt eden yapraklardan çok güzel geliyor. Büyük bir dal. Aa, bu da neyin nesi be? Arkadaşlar, ses geliyor olabilir, araba sesleri. Çok güzel bekliyorum. Burası da neresi? Kayboldum galiba. En iyisi çimenlik alanlara gitmek. Yorulduğuma değdi. Ama geldim. Hepsi de çok büyük. Bu yokuştan kaymalıyım. Burası da neresi böyle? Çok büyük otlar. Şuraya ateş yapmak. Burası da neresi? Çok uzaklaşmışım. Kayboldum. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi şöyle gitmek. Sonunda toprağa geldim. Ama kayboldum. Kızım, kızım. Yakınlaşmışım. Annem beni arıyor. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Neredesin? Bu sessiz adada kaldım böyle. Çok endişeleniyorum. Şu yeşillik alanlarda durmak. Şu koca ağaca gideceğim. Yuppi. Of. Koca ağaç da ne büyükmüş böyle. Yapraklardan beni alıp kaymak. O karşımdaki de kim böyle? O kim? Anne, o sen misin? Gözlerimle mi görüyorum seni yoksa? Yoksa sen bir hayal misin anneciğim? Ben seni gözlerimle mi görüyorum? Yoksa bu gerçek mi? Bakın, bu sefer kitabımda baktım, o gerçekmiş. Anneciğim, Allah. Kızım, nerelerdeydin? Anneciğim, kayboldum. Bütün ormanı turattım. Kızım, piknik örtüsü nerede? Bilmiyorum anneciğim, evde unutmuşuzdur. Hadi artık gidelim. Tamam kızım. Doya doya bitiremiyorum. Neden kayboldum? Bilmiyorum anneciğim. Canım kızım, canım anneciğim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, like yapmayı, yazmayı unutmayınız. Bye bye.